Done know, look at this one. Where what now? You need it in solid, man. And the gyal a scream out. Yeah, mi boss, unu hang him up. People dem waan see him. Yeah, mi boss, unu hang him up. Yuh done know, see fisherman dem yah. This a man a catch him, yuh know. Greatest fisherman pon di beach. Negril Fish Beach, yuh see mi? So yuh nuh want big things fi catch, yuh haffi come over yah so. Yuh see mi, look at him, if him ever catch yuh. Live and direct. Yeah man, fully outside, that's a shark. What kind of shark this, mi boss? Eh? Bumbo, it's a bull shark. Unu know weh it go. Him a jump. Him nuh dead, yuh know. Yeah, man, I wash him, man. Oh my God. What a huge fish. I tell yuh. If all him buck yuh inna di sea, no man. Yeah, man. Can't do nothing. What? Yuh can't tell mi nothing. Yuh nuh know when him hungry. I want something fi nyam. Tell mi nothing. We a family. Nuh think bout shark a lot. When yuh see him, unu come out a di water. Give him way. Just so your hand can go. Just so it can go. Well Friday, oi, well Friday, man. Yuh see di razor shark going to win that. Yeah. Come in, boy. Give me the official one. A YouTube, this a go viral inna di day, yuh know. This a go viral inna di day, mi God. Yeah man, mi reach a work. YouTube. Yeah, mi people, yuh done know. See him deh? Mi want piece a him. Unu link mi. Watch out. Watch out. No, dead. Lie, man. Lie, but that's what you know, what I'm gonna carry on, I'm gonna haul him, haul him around the fuck. No, man. Where him come from, man? Him can't sit nowhere. Oh, man, a water, yuh know, man. A full yard, full, yuh know. You have that much same time again. You go back here, water a different thing. You have to go water before and Check out, check out that rope there, Jack. Yo, see dem two fin deh? See dem two fin deh, mi want dem two fin deh. I'm on live right now. Live and direct. I fin dem want. Yeah. Where is the fin? Normal pray mi father, man. Where dem do with dem? Hurry up, hurry up. What? How that there? No, fin yourself. How that? Hey, cock that there. One shot. One shot. Make guard him pussy. That's what I said. Thank you, sir. But the high people, sir. See what they want them to, man. You see the people want rice. Rice, yeah, man. Come in, make people. Y'all make move. Boy, that man him can't go and do a madman, yuh know. How you look? How you carry for order? Carry over madman. You can't carry order. But I want the whole. Him want to come up in a 140. I want myself money, my blood. Up. Watch your foot, Danny. Watch your foot, you know. Up. You can't get more. Up. Up, up, up. Go. That's so good. Kick, man. Down, you know. Yeah, man. Good. Watch me. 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 Yeah, mi people, so mek sure seh yuh subscribe and share and share di content dem. Yuh see mi? Mi seh always share di content dem. As tell people dem subscribe to di 965 Film on YouTube. Yuh know, see pree. Yeah, man, fully active. Yuh know how ting go. So this is Negril Beach. Yuh see mi? Riverside Pharmacy. Bag a tings a gwaan over here. From line I'm dying. So dat shark, dat shark there is a bull shark. Yuh understand? In live. See deh. Boss nuh dead, yuh know? Boss live, yuh know? Him nuh dead, yuh know? If him a deal with it, see him a deal with it, him a get water. Alright, if him a gwaan, him a open mouth too, yuh know? Watch it, watch it, him a open mouth too, yuh know? Seh bwoy waan dry dat massive pan. A seh yuh swim fi true, yuh know. Watch it, throw down inna him gill, Jaman. Wi nah kill him, wi have him pon land and pump water inna him gill. Fuck, if him give somebody a dead bag, oh, whap. One dead bite. Well, dat piece a come out, yuh know. Big, yuh know. A big bwoy. Well, a movie I mek. 100, 100, 100. What movie I mek every day? 150. Fat right through di man. Let me take it off. Mek him bite off a mi. Hold this, hold this. No, yeah, what's that? Come on. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Hold this, man. No, hold this. Move, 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 man. Don't come. Lord Jesus. Walk, look, look, closer now. Walk closer. Walk closer. Man, him bite yuh. And I hug him. Yeah. Yeah. Go closer and hug him. Yeah, man. Yuh know, yuh know. Closer, man. Throw water in and mek him rinse up again. Yuh can go so, yuh know. Animal move. Him dead, man. Dead bite a hold him now, man. The only thing we can do is flash out. Right deh now. Him nuh have no biting power, bite up pon land. Shark nah go bite up pon land. Left it on hand inna him mouth. A see him feed inna him feed pon land. So him bite up pon land. Why we go hug him up? Go right close to him, girl. Go, Angela, go close to the fish. Like yuh waan touch him, like, yeah. Right. Yeah, yeah. That's Barry. That's Barry. Move it pin from your front. No. No, mi nuh want no more. Yuh afraid? Barry, oh. Right. Man, shark bite, man. Shark love bite pon pussy. Shark love bite. So one a di thing gone already. Yuh can't swim. Swim bloodclaat. Yuh balance, I just sit down, I just go sit down pon water top and a rock so. No fin. Right a water bottom. I just rock him and sit down pon sand and rock till him dead.